Jou, oleme siis Tšagunsis Austrias. Hetkel tulin just jooksult väljast. Väljas mega kuum, nii et ma suht higistan mega retsid praegu. Plaan on siis minna välja, teha natuke tehnikat. Lõunal tulevad jälle mingid uued mõõdud, mis on pinnuks silmas iga aasta. Saab okid. Ja siis õhtul juba treening ja siis PCR, nii et jah, toimetame ja ma ei tea, tuba on juba sassis, nagu näete, nii et jah, oleme siin juba ühe olnud, nii et sorry selle pärast, aga jah, tavaika, suundun siis õue ja näeme juba seal. Tšau! Sain vähe siis liigutada ennast, teha veits venitustehnikat ja ma ei tea, nüüd lõunale ja tuleb päeva kõige nõmedam osa ehk see mõõtmise siin, nii et kui selle tehtud saab, siis on juba lõbus, nii et saab koju tagasi minna. Koju tagasi minna põhimõtteliselt. Eks on, otsustab natukene kogu sinu järgmist talve, et kuidas see kombemõõdud ja asjad välja hakkavad nägema, minu kehamõõdud. Aga jah, tehtud seda palju ja ega annab parima, ega see väga palju midagi teha ei ole, nii et näeme siis hiljem. Tšau! Võistleme siis tundub, kuigi täna on ilm võrreldes eilsega nagu ööpäev, jahedam, kõva tuul, vihm. No veel ei ole vihma, aga tibutab juba, nii et jah, ta huvitav olema. Eile siis lihtsalt veits tein trenni, chillasin, valmistusin natuke ja siis tõesti päraks täna on seda võimu kehas, et siin hästi võistelda mitte, aga ei põhimõtteliselt hüppaks hästi, ülejäänud on nagu selles mõttes so-so, nii et aga jah, vaadata seda tuult siis praegu nagu on siuke. Jah, loetab soojast, nii et tšau! Natuke hüppes siis veits nagu ikka, jäin lühidaks otsa peale, aga kui hüppevõrra ära vedad, siis ei ole hullu hästi. Võtan selle hüppe vastu ja noh, veits parem kui eelmise suvega hüppe, kes mäletab, siis seal nagu oli päris nutune siin. Ma arvan, et midagi on see suvi natuke paremini hüppetas tehtud, tore. Aga nüüd hakkab murdma kohe, üksinda ees, sirga maa, 11,5 kilti, märg, vihm. Aga ei vingu. Läheb hästi, grupp tuleb järgi võtta hea koht! Lõpuni jaksab kolmas! Päev tehtud, aga mega raskelt tuli. Üksinda täitsa võimatu sõita, aga nagu sain pundis hakkama, nüüd kolmandaks, et hea algus. No nii, oleme siis jõudnud otsapidi Oberstdorfi ja nädalavahetus läks Tšagunsis suht okeilt. Nüüd juba tegelikult täna oligi reisipäev, homme juba hakkavad treeningud pihta ja kolmapäeval siis võistlus, täna esmaspäev. Ja jah, ma ei tea, ma tõesti lihtsalt tuba näidata, et me olime Tšagunsis, oli suht väike tuba, aga siin on siuke korralik sissekäik, siuke koridor ja ma ütlen siuke väga mõnusalt suur tuba, voodis on laiutada, sest ma olen siin üksi ja mingi rõduvärk ka tundub päris pull. Täna õhtul suht rahulik, võib-olla pisike trennike tuleb. Käisime juba hommikul, tegime trenni ära enne reisi, nii et jah, saab veits rahulikult võtta ja chillata ka, nii et suht pingel nädalavahetus on olnud ja kõik vist, aega. Hüpata ei saa hetkel, siis võtab päikest, värki naudib elu. Anja, mis sa arvad? Korraga ära mulle. Viimane ring neljakest olete! No nii, võist tehtud. Üllatav, et ma teine olin, sest mul täna oli jalad väga rasked. See kiirus oli nii teistsugune ja jalad polnud valmis selleks, aga
suutsin lõpu teravalt teha, et lasin Rötsekil minna, sest ma ei olnud valmis nii kiirelt panema ja võtsin teise koha kindlalt ära, nii et äge. Nii puhtub öelda. In second place, Pakistan representing Estonia, Christian Ilves. Hello, käes 2. september juba, kell on 8 läbi õhtul ja suund on siis Tallinna poole Tartust. Homme on meid ees ootamas pressikas Unibet Sports baaris ja praegu sõidamegi siis Tallinna juba õhtuks ära. Lähme ööbime Merkuuris. Tänud, et võimaldate seda meile, see on ülimugav. Ma ei tea, õhtul oleks liiklustään, et sõidame suht kiirelt sinna ja siis tuttu ja see kohviku tegutsema ja ma ei teagi. Jep, lähme juba Tallinnas. Jep, tšau. Muidu on alati kommiga. Ma nii ootasin. See on alati parim osa, et komm läheks. Priitpange komm, see on parim. Tiinat palun. Hommikust. Teeks korral kuni ära tehtud ja nüüd sööma. Kõht mega tegi. Nii, lõpetasin just pudru ära ja see on päris impressi, kui see on peaaegu sama mu kodupuder, mida ma olen aastat välja töötanud. Ma ei tea, thumbs up. Päriselt üli hea. Tulge siia putru sööma. Selleks korraks see trip tehtud, nii kiiret polegi vist olnud siin sisse ja välja, nii et aga väga naudin alati siin olemist, nagu päriselt saab hea une, hea söögi ning läheme tegudele siis. Sel suvel sa oled juba poodiumi maitset tunda saanud ja tundub selle suvise GP põhjal, et kõik liigub väga hästi. Ja üldiselt küll, et ma endiselt neid poodiumi kohti väga esile ei tõstaks suvel, et see on siuke täitsa teine võistlus rullide peal üleüldse, aga midagi ta näitab just nagu suviste treeningute kohta ja kindlasti annab mingil määral rohkem rahulolu, et rahulolu sportlasena pole kunagi hea, see on siuke tagasi tõmbav jõud, aga teisalt me teame, et me oleme paremas kohas, me oleme asju teinud üpris hästi ja see annab ikkagi mingi enesekindlus, et me ei pea võib-olla nii palju muretsema, saame jätkata oma plaaniga, mida me oleme endale ette seadnud ja see ongi kõige nagu tähtsam osa sellest suve GP kokkuvõttest, et asjad liigud sinna suunas nagu mitte me isegi võib-olla ei eeldanud päris, aga lootsime siis. Ütlesid ka päris huvitavalt, et sul hakkab vaikselt see vanus ja võimete piir ette jõudma, et nüüd oleks vaja selle varustuse poolega rohkem tegeleda. Räägi, mis sa oled varustuse poole pealt juurde õppinud ja millele tähelepanu pööranud? Ja loomulikult, et eks number 1 asi, et mees peab ise hüppama ja selle asja ära tegema ja et kui need asjad on tagatud, siis saame vaadata edasi, et kus paremaks saada, aga eelmine aasta me kuidagi natuke olime liiga ootavad selle kohal, et uued mõõdud tulid, et kuidas kombedega minna edasi, et nüüd me nagu ei ole tagasi vaadanud ja oleme täiskäigul seda teinud, nii et ma arvan, et talveks oleme just selle koha pealt palju paremas seisus.